Ini dia sepatunya dari brand benar kayak gini, Eagle. Nah, kita lihat sepatunya. Wabarakatuh, kembali lagi di channel Hari Rusli. Nah, teman-teman, kali ini kita akan unboxing ya. Kita lihat ada barang apa aja yang nyampe di rumah saya ini. Nah, yang pasti peralatan olahraga, dan juga nanti saya perlihatkan ada sebuah sepatu yang lokal tapi kualitasnya sangat bagus sekali ya. Nah, itu adalah sepatu sneakers ya. Kita unboxing ya teman-teman. Pertama kita lihat apa ya. Nah, ini dia, ada grip dari Yonex, grip buat pegangan badminton, warna hitam dan juga ungu ya teman-teman. Dan juga ada ini dia, senar BG66 Ultimax. Nah, ini saya gunakan untuk tentunya bermain badminton ya, dan ini sangat recommended sekali, BG66 Ultimax. Ada apa lagi? Kita simpan dulu. Tidak, barangnya besar sekali. Ada apa? Kita buka dulu yang mana? Ini dulu. Kita buka. Ini dia sepatunya dari brand benar Eagle. Nah, kita lihat sepatunya. Mantap. Ini sepatu bagus sekali teman-teman. Nih, Eagle Hokkaido. Ini keren banget nih. Bagi teman-teman yang berminat langsung aja ya, order di Yes Store, linknya ada di bawah. Ini ukuran 41 ya, 41. Keren sekali sneakersnya. Ini dia tayangan pemakaiannya. Untuk review nanti kita buatkan reviewnya teman-teman. Ini kita unboxing aja dulu biar teman-teman ngiler, tungguin video selanjutnya. Kita lanjutkan buka ke box yang satu lagi. Yang tadi itu adalah sneakers ya teman-teman. Jadi nggak bisa dipakai buat running karena ya yang namanya sneakers itu biasanya buat kalian jalan-jalan ya, jalan-jalan, ke mall, nongkrong sama teman-teman. Yang kedua ada Ortus Egg lagi teman-teman. Ortus Egg apa ya? Iya, Jogo Sala Avalanche. Warnanya kelihatan? Saya bacakan aja. Military Green Desert Sand nomor 44. 44-nya itu sekitar 29 cm ya teman-teman. Ini dia sepatunya.
wanginya sepatu baru ya, namanya juga cuma sepatu baru ya, sangat wangi dan harganya murah sekali teman-teman. Langsung aja kepoin di Yastore. Autos X juga salah Valens. Ini informasi sebentar ya teman-teman, digunakan oleh pemain profesional Indonesia yaitu Bang Andreo dan juga pemain timnas U20 kemarin yang di AFC, Rizky Safir pakai ini. Ini enak banget buat angkor, kiper dan sebagainya. Nah nanti kita jelasin lebih banyak lagi di review sepatu ya teman-teman. Nanti kita bakal bikinin review sepatu ini, Outside Joko Salah Valens dan juga tadi sneakers Eagle Hokkaido. Oke, gitu aja teman-teman untuk unboxing kali ini. Terima kasih yang udah nonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Tetap nonton di channel Hari Rusli teman-teman. Assalamualaikum.